Hi paralok, kamnu ya nang ya chait phi tæ after katnu sngi chna video biang o. Kattæ yow u khait soh i mo, soh marlain ong i tæ phi wan tip kamnu ong phi. Tæ yang yow pynyoo phi mo, tæ soh marlain i. Pait bini i khon ruit khon dang o. Ya khait soh marlain i yow u tyndung i yow chna chutney i. Ai u tu soh marlain i yow. Khait boi. U tu chicken em hi. Pait am nu jet ya. Tæ me jrong me hi tæ. Ha? Jet, jet itu ba em to. Itu la hoi. Jrong bare o tæ yoh ra ka. Jet, jet Ronald. Pait heini le em hi. Nga ong nga. Jo ra tang pait am nu ku deng ya. Nga yoo tu Ronald wat pynlang phi u pynlang phi ra. Pait katu de poi kat wi ye chwa tæ tæ ma phis tæ. Ya. To na khait bun bare ra khi sang me kala. Tæ finally paralok pait tæ yoo da bun bha yoo yoo pait yoo pynyoo phi. Yoo da bun bha nga mut than win yoo da ham pia tæ chke ni khon ruit kai chre i ku wi. Tæ phi le ma kwah phi bam tæ phah address phi nga yow phah chi phi mo, toh ma bam phi ni nongmiat skin phi man vitamin C baroh se. Good for vitamin C and all, man chaphang ka skin baroh tæ ma bam phi tæ miat bha u ni u soh. Tæ katwa kwah bam ong i nga, e address phi nga yow phah phi. Tang ki tæ bye.